Kapten Heri, kiban yue tamah bu lom Syeki ka grah jaroe. Buet jak duek keu gubunur nyan kon buet tamah bu nyan. Meunan. Ijih cara taselesaikan Aceh, inoe kan harus taduek droe teuh bak tampuk pimpinan. Meunyoe taduek di bawahan nyoe, han selesai Aceh nyoe. Nyang meunan Teungku Syeki. Nyoe, ba lôn jaweueb, Teungku Syeki. Teungku Syeki, neubi lôn jaweueb. Agak jaweueb. Kapten Heri, kiban yue tamah bu lom Syeki ka grah jaroe. Buet jak duek keu gubunur nyan kon buet tamah bu nyan. Meunan. Ijih cara taselesaikan Aceh, inoe kan harus taduek droe teuh bak tampuk pimpinan. Meunyoe taduek di bawahan nyoe, han selesai Aceh nyoe. Nyang meunan Teungku Syeki. Göt, nyan ka mengerti pertanyaan Teungku Heri. Tujuan nyang keunan. Jadi, padahai ka tapeugah, uroe nyoe geutanyoe apapun, antara perjuangan Aceh Merdeka nyoe adalah independen sendiri di berdiri. Jadi apabila ka tatamong gubernur, nyan berarti KRI. Hana lé geutanyoe perjuangan untuk Aceh Merdeka. Jadi gubernur nyan ka aneuk buah RI, bupati aneuk buah RI, DPRA, DPRK nyan aneuk buah RI. Berarti droe peukong RI. Kon taselesaikan Aceh Merdeka inan. Berarti tajak peuhabéh Aceh Merdeka, ka tatamong keunan. Sinyoe lôn teungoh kupeugah haba teuntang Aceh Merdeka. Tiba-tiba kuat calon droe keu gubernur, keu DPRK, berarti lôn deungon sendiri ka kuat peuhabéh teuntang Aceh Merdeka nyan. Apalagi ka jeuet keu gubernur, berarti ka na saboh kekuasaan untuk habéh lom Aceh Merdeka nyan. Meunyoe kucalonkan droe mantong hana jeuet, mungkin hana habéh lom. Tapi meunan ka jeuet lôn keu gubernur, ka jeuet keu bupati, ka jeuet keu DPR, nyan saban ka na jeuet kekuasaan bak lôn untuk yue apoh ideologi Aceh Merdeka secara tuntas. Mungkin meunyoe ureueng laén kupoh, lôn jeuet keu gubernur, lôn ék kupoh. Maka lôn hana pilihan. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan, Teungku Syeki, daripada istilah jih meunoe kan. Droeneuh inoe neupeujak buet perjuangan. Kiban cara neupeujak buet perjuangan? Rot toe. Inoe ék neupeutanggung jaweueb droeneuh, neuduek bak pimpinan inoe, neuajak ureueng istilah jih neupeugöt saboh perjuangan. Lôn meunyoe ék neutanggong jaweueb, Syeki, uroe nyoe lôn sanggob muprang uroe nyoe. Nyan apabila droeneuh ék neutanggong jaweueb. Tapi meunyoe nyan han ék neutanggong jaweueb, bèk na peugah peue perjuangan nyoe jih segala macam. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe bacut teuk nunggu bah. Saran bacut dari lôn berarti kan, ban lagèe tapeugah bunoe ju, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet. Kadang bak Teungku Syeki na link-link untuk geumusyawarah ngon ureueng nyang na di luwa, geupeusaboh lom ureueng Aceh bunoe untuk geuduek runding, untuk geupeubuet, geupeuhase buet nyang ka tapeugah nyoe bunoe. Berarti adak jeuet neupakat inoe lam grup nyoe, bèk lé tamacakap tapeugah kan. Teungku Kapten Heri bèk lé takheun keu Teungku Syeki, kadang gobnyan hana geuteungoh bak geujelaskan kadang kiban. Hamba adak jeuet lagèe tapeugah bunoe. Hamba tameusaboh droe. Bèk lé tajungki gobnyan, kadang tanyoe kadang hana beda-beda pemahaman kadang ngon gobnyan. Hamba adak jeuet meunan bèk lé tanyan nah. Meuseu that tatanyong-tanyong kadang gobnyan hana geuteungoh bak geujaweueb, kadang ka hana geuteungoh, hana kiban tapeugah, hana paih kadang watèe geujaweueb, gobnyan hana paih teurimong lé logika tanyoe. Hamba hana paih teurimong lé pemikiran tanyoe. Hamba adak jeuet berarti angkeu lagèe tapeugah bunoe, lagèe deungoe ni peugah bunoe. Tameusaboh, tapeukong droe teuh, bak ureueng Aceh nyang na di luwa geupeukong droe laju, hamba geuduek runding di inoe, geumeusaboh ngon masyarakat Aceh lom, insya Allah até. Hamba nyang laén nyan hana maté buet nyoe. Meuseu gadoh tapeugah lagèe nyan sabe, buet sabe. Hamba tatanyong lé gobnyan teuk, geujaweueb lé, beda lé, hai teurimong lé pikeran tanyoe kiban geujaweueb gobnyan. Hamba memang na niet untuk peukong lom Aceh nyoe beumeusaboh, Tanpa tapakèk budi lagèe bunoe tapeugah, amban. Akhirnya nyang tameusaboh droe dilèe ngon ureueng Aceh nyang ka na di luwa, geuwoe keunoe geupeusaboh ureueng Aceh nyang ka karu nyoe, nyang ka beda-beda partai dum inoe. Amban pakat lom masyarakat Aceh, kiban tapeugöt Aceh meunan. Ma meunyoe gadoh tatanyong po nyoe boh jih teutap na salah sidroe-droe ureueng. Lagèe tapeugah bunoe habéh-habéh buet nyoe. Gadoh dongki-ungkit sabe buet nyang ka lheueh peubuet sabab. Amban kadang beda pemahaman ngon geutanyoe lom. Salah bak tateurimong lé pikeran geutanyoe hai tamong ju ngon ileumèe akai tanyoe hai tamong jawaban gobnyan. Teutap salah sabe geutanyoe. Amban. Adak jeuet meunan, tameusaboh droe ilèe ureueng Aceh na di luwa, geupeuduek runding, geupeudamé ureueng inoe, geumeusaboh lom, geupakat mandum. Amban, sehingga masyarakat bansa Aceh nyoe meusaboh lom. Amban, nyan barô asie. Man meunyoe gadôh tanyoe nyan, ka jeuet nyan berarti lôn nyoe, lôn lakèe idin berarti lé. Amban, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Oh, Kapten Heri. Nyapa kiban? Jadi tujuan Syeki nyoe leubeh kureueng lôn jelaskan kan. Tujuan Syeki geupeugah geutanyoe nyang teungoh teungeut, geutegur geutanyoe nyang ka lalè. Kan tujuan gobnyan geujak pakat tanyoe geujak tanggong jaweueb lé gobnyan. Beutôi meunan, Gurèe? Kon Syeki. Kon nyan nyang lôn peugah nyoe kan, bèk lé Syeki ya. Nyang lôn peugah nyoe kan, gobnyan nyang ajak. Istilah jih gobnyan nyang harôh geuduek keu, peue kheun, keu pimpinan. Supaya ureueng na pat jimeungadu. Meunyoe lagu ureueng ijak keudroe nyoe peugöt peujuangan nyoe, nyoe jih. Han maséh jih beuna saboh tampuk pimpinan. Óh lheueh nyan, geupeusapat sagoe-sagoe nyoe, sagoe nyoe padum droe, sagoe jih padum droe, sagoe padum droe. Inoe tatanyong bak Syeki, padum droe na anggota droe Syeki nyang peujak peujuangan sajan droe, hana meudum droe. Hana meudum droe. Jadi kon bahasa jih lôn peugah istilah jih nyoe tamuprang, kon tamuprang ngon beudé. Tanyoe na utak, na pikeran. Jadi jeuet tameuduek. Saboh sagoe padum droe na, jeuet tameuduek mandum nyan. Sekian dan terima kasih. Gurèe neujelaskan bacut nyan, nyang sang Kapten Heri kan mantong mengarah kepada droen mengajak, kon menyadari, kon membuat ureueng sadar. Jadi meunyoe mengajak, droe harôh tanggong jaweueb, harôh neuduek tampuk ulèe meunan. Sedangkan posisi droeneuh nyoe menyadari ureueng nyang ka lalè, peugah ureueng nyang ka teungeut, peuingat ureueng nyang ka tuwoe, nyan meunan gurèe leubeh kureueng. Jroh Teungku Kapten Heri, saboh sisi tujuan gobnyan göt, Teungku Ayub. Cuman uroe nyoe kan, nyoe kheueh nyang lôn peugah bunoe bak mukadimah phôn, MoU nyoe memang telah meracuni pikiran bangsa Aceh. Dari pikiran ideologi Aceh Merdeka secara murni, uroe nyoe ka diracuni. Karena pakon jeuet keu meunan? Karena barokon geutanyoe saban-saban tateupeue Malik Mahmud nyoe adalah salah sidroe peutinggi GAM nyang geupeugah watèe kamoe di Australia, ureueng nyan di Singapura, geunyatakan, "Wahai bansa lôn di Aceh, nyoe bèk na nyang meungalah, bèk na nyang meunyeurah, sidroe tinggai lôn putéh muprang untuk demi Aceh Merdeka." Nyan watèe masa nyan, nyan ban tekanan nyang luar biasa untuk bri seumangat bansa Aceh. Meunan cit Panglima Zakir Manaf, Abu Rada, Darwis Jeunieb, mandum saban-saban takalon gagah-gagah that, tenteng-tenteng beudé, sabe hadang lawan RI maté-maté. Dan soe nyang hana bela ateueh perlawanan nyan, deungon sengaja atau hana sengaja, nyan bisa rayeuk that risiko. Nyan ban seumangat watèe nyan. Jadi, setelah terjadi MoU Helsinki, ternyata nyoe nyang ureueng han ék jipaham. Maka lagèe Teungku Ayon peugah, geutanyoe tapeupham keumbali. Meunyoe MoU Helsinki nyan, nyan berarti geutanyoe ka meunyeurah nyan dalam RI. Toh bukti meunyeurah, ka takoh beudé, ka tabubarkan teuntra, lheueh nyan, panglima-panglima ka pakèk burung garuda, ka pakèk bajèe pramuka, seureundah nyan ka siap. Jadi nyan kheueh kemudian lôn sebagai tanggong jaweueb darah nyang ka tuha nyoe, dari setiap saat lôn bri penerangan-penerangan nyan ketika bansa Aceh mantong ingin merdeka, Berarti bék lé jak peugah MoU Helsinki nyan, apalagi jak peukong partai politik. Nyan kheun penerangan. Kemudian meunyoe peugah MoU Helsinki, bék lé peugah merdeka di dalam MoU Helsinki nyan. Jadi nyan lôn bri penerangan. Ternyata bansa Aceh bak 2021, 2020 nyoe ka kembali semangat. Di luwa nanggroe geubeuntuk kembali, di dalam nanggroe ka na bak TikTok, ka na bak YouTube, ka na bak FB, neukalon keudroe. Nyoe ka seumangat lom bansa Aceh. Baru kemudian lôn bi lah seruan-seruan cara kembali bak Aceh Merdeka. Berarti bék neuyue bak lôn dum, nyoe cara cok Aceh Merdeka na dua boh cara lôn peugah. Nyang saboh harus bentuk kembali sistem negara peue nyang ka geubentuk lé wali nyang ka dipeurusak lé peureute-peureute MoU Helsinki nyan. Na presiden negara, na PM, na Menhan, na Panglima Aceh Merdeka, kon Panglima Pramuka, Panglima Aceh Merdeka, na teuntra, kon teuntra nyang ka siap lam partai politik, teuntra nyang beutôi-beutôi tulak mandum keugiatan nyan. Nyang beutôi kembali, nyan saboh cara lôn peugah. Nyang saboh cara teuk, toh, semoga bansa Aceh nyoe beuteupeue oleh bansa dunia, iteupeue oleh bansa Indonesia, mantong cok merdeka. Peugöt gerakan rakyat besar-besaran di sigoe, semoga iteupeue oleh Indonesia bahwa bansa Aceh hana jak deungoe pemimpin-pemimpin nyang ka salah nyan. Hana jak diikut lé pemimpin-pemimpin nyang salah nyan. Berarti bansa Aceh kembali bak pikiran cok merdeka. Jadi dua boh cara nyan. Nyoe hana mudah tapeulaku dua boh cara nyoe. Pakon? Karena panglima-panglima nyoe mantong udeb. Awaknyan dibi lé hiem u likot, nyoe cara nyoe meunoe, cara meunoe meunoe tanyoe. Nyan dihiem, akhé jih buyar lé ureuëng cara seumike nyan, watée tageurak keunoe dihadang, dihalang deungon segala cara, ipeutakot. Nyan saboh. Nyang keudua, tanyoe dipeugasien, awaknyan ipeukaya droe, nyoe lôn peugah real nyoe. Jadi ketika nyoe nyang teujadi uroe nyoe, alhamdulillah 2023 nyoe, bansa Aceh neudeungoe bak YouTube, bak FB, bak masyarakat u lapangan, u mandum ka itulak mandum nyan. Tinggai dinoe takalon, tinggai bacut treuk ureuëng luwa nanggroe nyang harôh geutrém seurukan nyang saban. Nyoe ureuëng luwa nanggroe tinggai treuk nyang hana geutrém peugöt komando lom. Nyoe nyang tinggai nyoe. Nyoe masyarakat Aceh ka habéh. Keucuali ureuëng-ureuëng nyang mangat lam MoU Helsinki na sidroe dua droe itamong lam TikTok, itamong keunoe, itamong keudeh, jak peukaco pikeran bansa Aceh, tapi mayoritas hana lé kaco. Insya Allah tinggai geutanyoe karab keumbali lagée sot. Nyoe lagée nyang jeuet lôn sampaikan Teungku Ayon deungon Teungku Kapten Heri. Jadi meunyoe tanyoe padub droe na anggota lôn, nyoe anggota rakyat teuntée mayoritas jai that-that. Cuman keuhadiran ureuëng nyang gohlom ék tahadir. Meunyoe até ka ék dapat, ka ék tapeusaboh Teungku dua. Bak tahadirkan ureuëng nyoe na padub boh faktor lôn peugah. Phon faktor uroe nyoe bansa Aceh peugasien. Nyoe hana lom na péng alasan